Vabandust! Vabandust, vabandust veel kord, ma lihtsalt praegu tahaks kogu arsenali välja tuua, kõik sõnad, mida ei tohi, tahaks praegu lauale panna. Ja see on loll, et ma siin ropendan, väga harva ma ropendan viimati sõjaväes, aga lihtsalt... Nii, mis kruvi see on? Mida sa sellega keerad? Mis sa keerad sellega? Ära võib sellega keerata muud midagi. Siin majas muud sõna ei kuule kui professionaalsus. Professionaal. Hakkad neile profi tööriistadest rääkima. Kus sul siis prof on, nah? Keegi ei tee teist nägugi, pagan on maskikandjad. Ja ma olen transa. Ma olen lihtne transa olen. Ma ei ole kõige eeskujulikum inimene, aga on mingi piir. Lavamees. Sa oled lavamees. Lavamees on nõudlikuks läinud. Ma tõmban neile selle naerva maski. Selle tõmban pähe nagu kotti. Selle nutva maski tõmban ka pähe nagu kotti ja siis ma panen majale tule otsa. Vaat, mis ma teen. Pole maja, pole remonti, siis on kõik võrdsed. Alustame kõik kusagil nullist. Ma võin ka. Värsis ma võin ka sama asja kui vaja. Värsis võin ka. Tuli otsa majale, kukk kojale katusele. Kuivatikud välja liiter süüte vedelikku ja kaob siit kõik kaduvikku. Mis veel? Mis veel? Riimi läheb? Aks, paks, kuliss, melis. See kultuurimaja siin, seda ei ole enam kauaks. Ma lähen vaatan tikud.